Standing a chance to work for our partners. For more information, call us on 0714 870 037 or visit us in Westlands, Ken Road Towers, third floor on the northern wing. Lintons Academy. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ wakyumwa wa matukũ 13 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2021. Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 ngũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, mũno mũno ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, kaunti ya Masakũ, Kitui na Makueni, na kona yonthe vala ve Mũkamba. Kameme ka mavisa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twendee na kũneenany'a kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, vala nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, na nthĩnĩ wa website nĩ mũtongoitv.co.ke. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe maũvoo maitũ. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga kũtũla mũtĩ ndongoi sya ĩkanisa ila siũleana na livoti ya BBI, kwĩ ũmũnthĩ atongoi ma ĩkanisa kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni nĩmavikĩĩa kũleana na ũneeni ũsu. Ndongoi ii nĩsyavikĩĩa kũweta onasyo nĩ ene nthĩ ma Kenya, na kethĩwa BBI ĩkavĩta makakũnĩka vanene. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo ũla nĩ Kennedy Mũlinge nũendee na kũthĩnĩkĩa livoti ĩsu, na nĩtũũmĩkwata. Tũendee na vilingi witũ wa maũvoo. Tũendee na mbee, na ĩndĩ twĩkwata livoti ĩngĩ ĩkũkonia o kĩu. Vala ĩtina wa ndongoi kauta evo, ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Ngilu kwendekethya vethĩwe na ngwatanĩo ya ndongoi sya kĩũteti nĩ kenda makavikĩa na kũmũsinda mũnini wa President Doctor William Ruto ũnyuvaninĩ wa 2022. Yu Ruto nũvikie na kwĩyumĩlya na kwasya ndongoi isu vai kĩndũ itonya kũtethya mwene nthĩ nakyo. O ĩngĩ, Ruto nũvikie na kũtũla mũtĩ Raila Odinga nũndũ wa kũleana na ndongoi sya ĩkanisa ila siũleana na livoti ya BBI. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kangundo. Kyũma kya siasa no kĩendee na ũvyũva, na nzeve ĩendee na ũvĩndũka. Ndongoi kĩvathũkany'o no siendee na ũneenany'a na ene nthĩ kũkonany'a ũsakũani ũkĩte. Aineena ũtũinĩ wa Mbilinĩ sub-kaũntĩnĩ ya Kangundo, mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwamakũlya atongoi ma siasa methĩwe me metho na maivetana na kũvalany'a mwene nthĩ, na syama ila meũseũvya nthĩnĩ wa ũkũni wa siasa syĩthĩwe ne sya kũkwatany'a mwene nthĩ vate kĩmena. Mkiona wale wenzetu wameanza kuingiza maji kwa tumbo, nilisikia wao jana wakisema wasipoungana, huyu hustler atawanyorosha mapema asubuhi. So wanajaribu kuungana. Na mimi nataka niwaambie, hiyo safari ya kuungana ni mzuri. Na wakati wanapoungana, sisi tunaunda chama ambaye itabeba wananchi wote wa Kenya. Mi nawatakia pia, kama wataendelea kuwa na chama ya kabila hii na chama ya kona ile na chama ya kona ile, mambo yao bado itakwama. Ainengana ũtao wake kwĩ akũni ma siasa nĩwamakũlya methĩwe me na ngwatanĩo mo ene kwa ene matanamba kũvikĩĩa kũla kwĩ mwene nthĩ kana kwasya nĩmekũmbany'a syama mbingĩ sikwatany'e mwene nthĩ. So, I am giving them free advice. Kwa sababu wanasema wanaungana na wako na chama karibu 100. Kwanza waanzishe chama zao waunganishe. Kama hii yetu tunaunganisha, ndio tupate kushindana. Tunataka tuwashinde wakiwa pamoja. Hatutaki tuwashinde wakiwa hapa na pale. Jambo la pili. O ĩngĩ, mũnini wa mũsumbĩ nĩwamakũlya atongoi methĩwe me na ũndũ wa kũtavya ene nthĩ kũte kũmaumĩlĩĩla na kũmanenga ndeto imwe ila matekwĩthĩwa mayĩanĩsya nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Mimi nataka niwaambie vile vile, nilisikia wakisema jana ati wanataka kuungana ndio washinde Ruto. Mimi nataka niwaambie watafute sera ya mipango ya maendeleo wauze kwa wananchi. Kuungana kushinda mtu haiwezi kusaidia mtu yeyote. Waungane, watafute kwanza sera. They must first have an agenda for Kenya. You cannot just meet or unite merely because you want to defeat somebody. Aileana na livoti ya BBI, mũnini wa mũsumbĩ nĩwamakũlya ene nthĩ methĩwe matonya kũnenga koti mwanya wa kũsũanĩa na kũnengane ũtw'o ũla waĩlĩtwe kumana na livoti ĩno ya BBI. Nilisikia jana viongozi wengine hapo wakijaribu kuambia kanisa ati wasizungumze mambo ya rege. Mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, Kenya hii si ya wanasiasa peke yao. Kenya si ya viongozi peke yao. Kenya ni ya Wakenya wote. Na tusijaribu kushurutisha mahakama wakiamua vile wameamua, ama tushurutishe kanisa wakichukua msimamo. The church is the voice of God. We must respect the church. The church have taken a position to advise us in the political leadership. We should respect the opinion and the advice of our spiritual leaders. Because if we don't, we are setting ourselves up for failure. The courts have spoken, the church has spoken, the political leaders, we should and we must listen. We may not agree with what the courts have said. In the past, the courts have said or ruled against us. We have criticized, we have complained, but we have complied. You can have an opinion, but ultimately, for us to be a democracy and a progressive country, we must be a country that respects the constitution, the rule of law, and all the institutions. Kuma ũtũinĩ wa Mbilinĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Kangundo, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Twĩtiana na livoti ĩsu nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla kũla kwĩ mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko nĩvikie na kũũngamya wĩnzi wa simiti kĩsionĩ kya Twĩmũma, sub-kauntinĩ ya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ. Wĩnzi ũũ na ũla ũtwaiwe nĩ kambuni wa simiti wa Ndovu wambĩĩiw'e myaka ĩlĩ mĩvĩtu, na kwĩanana na ene nthĩ kĩsionĩ kĩu nĩ kana ĩseso yĩu yavikĩie na kwambĩĩw'a silikalĩ ya kaunti ĩtesĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi na ĩlivoti. Silikalĩ wa kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko ũtongoesw'e nĩ Minista Patrick Koki Mũsaũ nũnũngamisye wĩnzi wa mavia ma kũseũvya simiti kana limestone kĩsionĩ kya Twĩmũma sub-kauntinĩ ya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui. Mwolooto ũũ nĩ kũatĩanĩa na kĩĩo kya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ ala manaisye kana mwekezaji kana investor ũla ũkwĩnza mavia aa na ũla nĩ kambuni wa Ndovu Cement, ndwatĩĩaa mĩtalatala ya wĩnzi ũũ. Akũelesya mathĩna moo, mwene kĩvĩla wa nzama ya Twĩ Mumo Development Committee, Hiram Maluki, nĩwaisye kana kambuni ũũ ndwatĩĩaa mĩao ĩla yaĩle na maambĩĩa kwĩka corporate social responsibilities, kana kwĩka ũndũ ene nthĩ mendaa kũatĩanĩa na mĩao ya wĩnzi ũũ wa mavia. Area ya kwitũ kũlingana na geology, nĩtũkwĩwa kana kwĩna madini kwa wingĩ, na ĩndĩ tũkwenda aekesaji. Ĩndĩ kĩla tũkwenda ta ene nthĩ na atĩĩ, sheria nĩyaatĩĩwe. Ethĩa nĩ kũthamw'a, nĩnĩthamw'e na nthĩa ĩla yaĩlĩte ya kĩsheria. Ethĩa nĩ kũkwatĩanĩa thooa, nĩtũkwatĩanĩe thooa ũla ũtuma nĩthi ngaũe vandũ vangĩ na nake. No ti nũke nĩũĩwe, wĩsa ĩthĩa ona ngathi ũmantha mũũnda vandũ vangĩ ndiũa. Hiram nĩwaeleisye mathĩna ala methĩĩtwe makwĩsĩla ta ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kuma wĩnzi ũũ wa mavia wambĩĩa myaka ĩlĩ nzelu. Mathara ala manene kwanza mesie kwĩthwa me mathũku saiti, na ala ithyĩ yu tũkwĩw'a tũtoomĩĩsya kũvĩta vu nũndũ wa syana sitũ ila siũsoma. Ve sukulu ilĩ, Mũlũko Primary School, Kyuso Girls Secondary School, syĩ vu ũkutanĩ wa Mwindi. Na ĩla mũndũ ũũ nũkũna mbaruti ii syake, nĩmo membwaa ma mbee kũaffectiwa nĩ thĩna ũsu. Number two, yĩla ũendeesye kekekekekeke kĩla mũthenya akwatwanga mavia asu kana ithia, kelele ũsu w'onthe wĩ ilasinĩ, concentration ya syana sitũ masomonĩ nĩtheeie vyũ. Mwene kĩvĩla ũũ nĩwaisye kana mavia aa ma lato maseũvasya simiti, ioo, ndawa sya maeo, ndawa sya kũiita mũndũ atũlĩka mavĩndĩ. Akũelesya kana mavia aa nĩ ma lato mũno na ũndũ mwekezaji ũũ ũkũmathooea mĩũnda yoo ti w'o yaĩle kwĩthĩwa yĩũthooa. Na wathi Kilifi, mate na grade ĩla twĩ nayo, eka ũmwe wĩthooa 1 million. Wathi vandũ va kwĩtwa Nakuru, eka ũmwe nĩ 850,000. Na wathi vandũ va kwĩtwa Homa Bay, eka ũmwe nĩ 900,000. Vaa nĩkyo tũũthooewa 100,000. MCA wa kĩsio kĩĩ kya Kyuso, Stephen Musili, nake nĩwaisye kana kambuni ũũ wa Ndovu nĩwaĩle kũatĩĩa mĩtalatala ĩla ene nthĩ makwenda kwĩkwa nĩ kana maendee na wĩnzi ũũ. Ethĩa kambuni ĩsu nĩkwenda kũendeea kwĩthĩwa vaa vakuvĩ naitũ, nĩyaanĩsye syĩndũ ila ananchi metisye. Ethĩa nĩ nyũmba sya andũ syatũkangie, andũ asu maseũvĩsye nyũmba, sukulu ĩsu ĩnanangĩkie nĩseũvw'e, lelũ ila syĩ vaa nĩsyĩseũvw'e, na vate va kũka kũkua malĩ, twasya nĩmake mũtambo vaa nĩ kana maandĩke syana sitũ, nũndũ isu syokua ĩ na hasara nene mũno kwananga lelũ sitũ na syĩndũ ingĩ mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩkwĩkĩka tũtakwenda. Minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko Patrick Koki Musau nake, ũla ũnatwaĩĩsye mũkutano ũũ kĩsionĩ kĩĩ, nũnaisye kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩnongamisye wĩnzi ũũ. Ũla ũndũ ĩthĩte yĩũkũna mbaluti, nĩsyĩthĩte syĩkũaffect ona nyũmba sya andũ kwatũkanga, ona tũvulĩ, na nĩtwasya syĩndũ isu syĩtonye kũripewa, na nĩtwaũngamya mũvaka matonye kũtimisa maũndũ ala tweetĩkĩlana na community. O ĩngĩ nũnaisye kana silikalĩ ĩĩ nĩkũlikĩla katĩ na kũĩkĩĩthya kana ekali aa moota mĩũnda yoo kwa mathooa mathũku. Kuma sub-kauntinĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, ngũripotĩa vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana na livoti ĩsu nĩ kana minista mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye kana ICT Joe Mucheru nĩwakũlya amũika mekonie mawĩanĩ ma mĩtandaonĩ, aiweta amũika ta matonya kwĩseũvĩsya mbesa nzeo kuma kwĩ mĩtandao. Kwĩsĩla kũla kwĩ livoti yake na ĩla yasomwa nĩ minista mũtetheesya mũvĩanĩ ũsu Mwandu Lucy Mwalili, Mucheru nĩwavikie na kwasya kana silikalĩ nĩvikĩte na kũtheesya ndĩvi sya kũlika mĩtandaonĩ kwĩsĩla Ajira Program, na ĩla yambĩĩiw'e mwakanĩ wa 2016. The ministry who is the regional coordinator of the Ajira. We are nearing 60,000 students who have been trained, or youths. Yes. And at the moment, we have 200 constituency innovation hubs, and we are still getting many more, so that as we equip new constituency innovation hubs, they are also serving as Ajira empowerment centers, where more youths will be trained on accessing digitally enabled jobs when they have been trained. We are targeting about 1,500 constituency innovation hubs. At the moment, we have 200. Yes. So in future, because that is the future of work, is online, especially for the youths. So we are targeting more constituencies through the constituency CDF, so that they construct more and equip more centers, so that we are able to reach as many youths as possible. Na Mũkamba nĩwĩsĩkĩe ta mũndũ wĩ vitii va nthĩ itũ ya Kenya. Mũkamba o ĩngĩ nĩwĩsĩkĩe ta ũlikĩte kĩla kona ya nthĩ ĩno aimantha ũndũ ũkwaĩlya mĩkalĩle yake. Yu kũya kĩsionĩ kya Kariokor mũsyĩnĩ wa Ilovi, ve Akamba matwaĩsyaa viasala wa taili na maseũvasya syĩndũ kauta ta iatũ sya mĩkalya, ivanda, katĩkatĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ. Na yu mwandĩki witũ wa maũvoo ũla nĩ Benjamin Mwaka nĩwĩthĩiwe avika sokonĩ wa Kariakoo, na ĩva nĩ livoti yake ĩũlũ wa ũtandĩthya kana ĩũlũ wa Akamba na ũtũĩka wa ũtandĩthya. Na kĩĩ nĩ kĩlungu kya mbee ĩyonee. Ilovi, mũsyĩ mũnene wa Kenya. Ĩĩ nĩ ĩvoma ya mbaĩ mbee wa 40 kuma ikono syonthe sya vaa Kenya. Kĩoko, mũthenya, ĩ ya wĩoo o na ũtukũ, kĩla mũndũ ethĩawa kyalonĩ kya ũmanthi. Mbaĩ ya Mũkamba yĩ na ũtalo wa andũ aingĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala aingĩ mathũkũmaa o mawĩa kĩvathũkany'o. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, vayingwa wĩa ũkonanaw'a na mbaĩ ya Mũkamba mũno vaa Ilovi kũvĩta ũtandĩthya wa taili. Savalĩ yakwa kũmantha kĩtina kya viasala ũũ wa myaka mingĩ ũla ũkwatĩĩwe nĩ mbaĩ ya Mũkamba vaa Ilovi ĩmbelekeilye nginya sokonĩ mũnene wa Kariakoo. Ũtee wa lelũ ũũ mũnini wa Race Course, ng'ethanĩsya na ovisi wa Kivu wa Kariakoo kĩlĩonĩ mbunge kya Starehe. Vaa nĩvo Akamba ene taili maakie ndala. Na wambĩĩsye mwaka wa 09, after yana yamina ũvinga, after Firestone yamina ũvinga wĩa wa taili sya ũlii. O kwa ĩvinda yĩasa, kĩkundi kĩĩ na kĩla nĩ kya Akamba athei kyathũkũmĩaa ngalĩkonĩ ya nthĩnĩ ya soko wa Kariakoo, ateo kĩthito kya ũtongoi wa kaũntĩ ya Ilovi wĩ ngwatanĩo na silikalĩ ĩmbya ya NMS kya kũthesya na kwaĩlya soko ũũ wa Kariakoo nĩmakuthũie vatetei Akamba aa kuma mwĩkalonĩ moo ma kũthũkũmĩa ma myaka mingĩ nginya ũteenĩ wa lelũ ũũ mwambĩĩonĩ wa mwaka mũvĩtu. Wĩkwatyo wa atandĩthya aa waĩ kana silikalĩ ĩĩ ya kaũntĩ, o ũndũ ũmwe na amemba woo wa mbunge ya kaũntĩ, makavikĩĩa kũmaĩlĩlya mawĩthyũlũlũko moo ma kũthũkũmĩa ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmakũna wĩa woo nesa vate wia kana nzika o na vanini. Kambuni ya malelũ yo mwene nĩyaleaa, ĩndĩ ovisi wa chief nĩwatwĩw'ĩie tei mũno, na chief aũngama naitũ tũikũona. Chief atwonie vala twĩkalaa. Atwĩa tũthũkũmĩae va. O na chairman wa soko ndaaĩtĩkĩla o na vanini kũka kwona mathĩna ma andũ ano, nũndũ kethĩa nĩwaũngamie naitũ, twĩthĩa o tatengeiwe vandũ tũtonya ũthũkũmĩa. Nũndũ kuma ĩla soko ĩno yaakiwa tekala kũkũ nza, tĩkalaa tĩsembete. Ĩĩ, tũ no kanzũ yoka tĩkasemba, tĩo no NYS yoka tĩkasemba. Ũw'o nĩ kana ndũthũkũma wĩa mbee wa myaka 10 ũkethĩwa ũtawendete, ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, ndwĩsa kũwambĩĩsya ũwĩa kana kĩvalũa kĩĩ kya taili ũte na siniva silingi 60,000 sya kũũsukumĩa wĩa. Ndwĩthũkũma na ndwĩ customer mbee ũyambĩĩsya. Ndwĩ customer ũtea. Nĩwendaa capital ĩũlũ nĩ kana wĩse kwĩthĩa at least ũendee na kũũthũkũma. Ũendee na kũũthũkũma, nũkwĩ support in a way or the other, nũndũ wĩ na customer. Wamina kũpiki wĩa ũũ, wĩthĩawa wĩa wa kwĩkwatw'a. Aa nĩmo alimũ ma mbee ĩla taili imbya syaete mathĩna. Aa ĩngĩ nĩmo matakĩtalĩ ma mwiso ĩla taili syamina kũtũmĩka ngalĩnĩ, malolinĩ, na ona matrelanĩ. Kethĩwa ti taili ii, imwe sya syĩndũ sya kwĩkwatya mĩsyĩnĩ, nthĩnĩ wa ũkui, ona o ũndũ ũmwe nthĩnĩ wa kambuni. Kwa ũw'o, kĩĩ nĩ kĩtina kĩnene kya ũkwati vaa kauntinĩ Ilovi na nthĩnĩ wa kaunti ila ingĩ syonthe vaa Kenya. Taili ta ĩno nĩyumaa kĩatũ. Taili ta ĩno nĩyumaa mĩkwa. Taili ta ĩno nĩyumaa waya. Ũtonya ũseũvya makenge ala mateaa kyaũ? Makũyũ. Taili ĩno nĩseũvasya kyũũ kya ngũkũ, ve ila syĩkawa retreat, ikatwawa kwa karasinga, ikekĩwa mindo ĩngĩ, ikekĩwa cap ĩngĩ, ikaseũvw'a ĩngĩ, ikasyoka ngalĩnĩ. Mũthya wa kĩlungu kya mbee kya Mũkamba na viasala wa taili, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ kĩlungu kya kelĩ kya livoti ĩsu nũkwĩthĩwa ũikĩkwata mwendonĩ wa saa 1:30 na saa 3:30 sya ũtukũ nthĩnĩ wa maũvoo maitũ. Nayamba ũthi ũthyũmũonĩ o vanini, na nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange yĩvo ĩla livoti yitũ tũminĩte wĩto ĩũlũ wa atongoi ma ĩkanisa kũya Kibwezi kũleana na ũneeni wa Raila Odinga ĩũlũ wa BBI na ĩkanisa. Kwĩkala mĩtambonĩ nĩnzyokethetye twendee na kũneenany'a kwĩsĩla 23915 nthĩnĩ wa mĩtandao. Facebook nĩ Mũtongoi TV na Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Ndũkathi vaasa, eka twambe ũthi matukanĩ. Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa ya ũng'ũ, kamũndũ panzisa. Ndiasya mwonie kũu kwĩ mpaka swimming pool. Kũu nĩ kũseo kwĩ swimming pool mpaka ya syana. And I am your only, asya only. Only. Ninye swimming instructor wenu. We nakwenda kwambĩla ũnzumbwa nĩ na family. Yu nĩwene nĩ na family, no yuko ũko ũnzumbwa. Yu ũnzumbwa nĩkĩ? Kũu ninye ndia. Mbona kuye kũmanthĩa mbesa? Mbesa sya kuma ĩndĩ. Ĩla ĩngĩ wambĩie ũu, woka walika lakini. Ona nĩ mũtuma ndigo. Kũu ĩ, nenda ũmanya ĩ, syĩndũ isu syonthe wandĩkĩte vaa ĩ, nũtetheeasya? Kũya kwasa nũkwona. Mbona nakuwĩsĩlĩ na mũndũ wakwĩsene kuma tene? Nye nona mũite. Ndianga wa situ. Kwanza. Chuzi mbesa ndina sio, yeye inabidi ngũfulize. Na nĩ fuliza kwa fuliza, kwani wewe ndio fuliza. Namba yaku ndwaĩsosenzi. Nĩ wavĩndũie namba kana nĩ? Ndavĩndũa namba. Na ũnĩkũnĩa nĩkĩ ĩka mondi? Napokuja mweleze hitaji la kulu. Kwoou no nginya ngavoyea inyuĩ andũ makwa, ngevoyea. Nĩ kana tũkakinyaa kĩthanze kũvo kũla tĩtembelete, tĩkaathimawa nĩ Yeova. Yu ithyĩ ũvoya, ũtiĩte family yaku ĩsu ĩ mboya ya mũthemba mwaũ? Mbee ĩw'o wendie tene. Mathaũ ma ũtuvya vaa ngũnĩte wa maingĩ, yĩia kasee, yĩia kasee, nũsu kasee, nũsu kasee. Nĩ kasee. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret Branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Saa 7 na ndatĩka 25 sya mũthenya nĩnaũthokya ĩngĩ. Tũsyoke ĩla livoti twĩmenete witũ vala mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kũtũla mũtĩ ndongoi sya ĩkanisa ila siũleana na livoti ya BBI. Kwĩ ũmũnthĩ, atongoi ma ĩkanisa kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni nĩmaleana vanene na ũneeni ũsu. Ndongoi ii nĩsyaweta o nasyo nĩ ene nthĩ ma Kenya, na kethĩwa BBI ĩkavĩta, makakũnĩka vanene. O tondũ Kennedy Mũlinge ũkũelesya nĩ kana ndongoi ii nĩsyamwenda Raila etye ũekeo kwa ĩkanisa. Kanisa, ta mwene kĩanda mũnene maũndũnĩ makonetye ũtongoi vaa Kenya, nũlikĩte nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kya ĩseso ya kũvĩndũa katiba wa BBI, mũũngamo ũla ũendee ũtũlwa mbau nĩ ateti wa oyu mĩtũkĩ ndongoi wa kyama kya kĩũteti kya ODM Raila Odinga, ũla ũnawetie kanisa ta waĩlĩte kũtianĩsya ũteti wa kũvĩndũa katiba na atongoi ma siasa na asomi ma mĩao. Mimi ni mtu wa Mkristo, lakini si tunaomba Wakristo na viongozi wa kanisa wache sisi kama wanasiasa tuangalie mambo ya siasa. Usiseme ya kwamba rege imesimama au isimamishwe. Hiyo sio kazi ya watu wa kanisa. Wewe omba mambo yako kule, soma Biblia na kila kitu. Wachie sisi tuendelee mbele. Kumana na kĩĩ, atongoi ma kanisa kĩvathũkany'o vaa Kibwezi ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmeyumĩlya kũleana na ndeto isu vala amwe maweta kĩĩ ta kĩvũthya kwa ĩkanisa. Vati mũndũ wĩsĩ Ngai ũtonya ũneena ũu. Nĩvatonya kwĩthwa ve kĩvũthya kana kũlea kũmanya authority ya Ngai in a nation. Na ũndũ ũsu weethĩwa nĩ ũkũvũthĩĩsya kanisa, na ũndũ ũsu ndũnendeesya mũno. Kavindanĩ kau, nĩmaelesya mo nĩ ene ienda anene ũtongoinĩ wa nthĩ ĩno, na mena ũtũĩka na maĩle ũtiwa ĩtina maũndũnĩ ta aa ma kũvĩndũa katiba, na vala aingĩ maelesya mo no ene nthĩ na kũvĩndũa kwa katiba nĩkũũmakũna ta ene nthĩ ala angĩ. Vati ũndũ o na ũmwe wĩsyoveta kanisa in the leadership of the nation. Nũndũ leaders ya ma kanisa, they are professionals, na they are part of the community, they are part of the nation leadership. Na yu ĩla watwĩa twĩĩvete, watwĩa twĩĩvete, nĩtũkwĩvete ĩvinda ya kula? Ti possible kwĩveta. Kwoou, nendaa kwasya kanisa nĩ part and parcel of leadership ya nthĩ ĩno. Nĩyaĩle nĩ ũkonsultiwa, na yaĩle mawoni mayo nĩmaĩle kũaccommodatiwa. Kanisa nĩ wananchi, kana nĩ sehemu ĩmwe ya nthĩ ĩno, na nĩmo andũ ala aingĩ, na nĩmo maĩle kwĩthwa maikũna kula kwa wingĩ. Na ĩvindanĩ yĩĩ BBI ĩkũneenwa, BBI nĩ kũaffect pia uchumi kana maslahi ma nthĩ ĩno, na kanisa wĩthwa wĩ affected, tamo wĩ na avuasi ala aingĩ. Ĩngĩ nĩmakosoa atongoi ma kĩsiasa kwa kwĩthĩwa me nzeleke, maiweta mala maingĩ atongoi ta mavikaa kanisanĩ kũneena na ene nthĩ mayĩtya kula makanisa ala meũvũthĩĩsya. Thĩna ũla nĩthaa naw'o nĩ kana ĩvinda yĩla meũseũvya mĩao ĩkũaffect nthĩ, maikonsũltiaa kanisa. Lakini ĩvinda yĩla mekwenda kũtongosya, maũka kanisanĩ maketye kula. Kwoou nĩĩkĩĩa kana atongoi ma siasa nĩmaĩlĩte ũmanya vai vandũ matonya ũthi kanisa ũtevo, na kanisa ũkasya aiee ĩũlũ woo nĩmaa. Amwe nĩmendaa ndongoi ya kyama kya ODM kwĩyumĩlya ĩngĩ na kwĩtya ũekeo kũla kwĩ kanisa na atongoi mayo kwa kũneena ndeto isu. Ta national leader, nĩamanye nzĩa o na yĩva ĩla ũtonya nĩ kenda a-apologize kana etye ũekeo kũla kwĩ kanisa, nũndũ kanisa katika nthĩ yitũ ya Kenya nĩ kanisa, nĩ stakeholders, nĩmo aingĩ nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, na nĩmo stakeholders ala aingĩ, na nĩmo makũnaa kula. Kwoou. O ĩngĩ nĩmenda mbunge itatũ sya silikalĩ ila nĩ mũvĩa wa koti, ũtongoi na mũsili mũnene wa makoani, mbunge syĩvo, mbunge nene na nini syĩ ungu wa maspika, na mũvĩa wa executive ũla ũtongoew'e nĩ president kũnengane ndaĩa, mayendekethya kũĩthw'a kwa kĩthitũ kwa asikili thanthatũ ala president ũnaleile kũmaĩthya kĩthitũ. No ũseo the three arms of the government kĩla ĩmwe kũnenga ĩla ĩngĩ ndaĩa. Etha JSC nĩnanenganie judges, maĩle kwĩthwa manaapĩshiwe onthe, nũndũ mwĩao wĩasya ũu. Kennedy Mũlinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ tũlike nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ na twĩsyokethya ku kauntinĩ ya Makueni. Mathaũ ma kũsindania ya ligi ya National Super League ĩlembetanĩ ya ĩũlũ no maendee vala ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 8 sya mũthenya timu wa 3K kuma Embu ũkwĩthĩwa ũithaũka na Unoa Sportive kuma Makueni. Ĩthaũ ĩsu ĩthaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Unoa Grounds mũsyĩnĩ wa Wote. O kavindanĩ kau nĩ kana mathaũ ma ligi mashinani no maendee vala mathaũ ma mũvĩla wa volleyball makwĩkwatiwa ũthaũkwa. Kufikia saa hizi tuna pointi 5, pointi 6. Tuna pointi 6. Tumecheza game sita. So, na hope kwa hizo game zimebaki, tutang'ang'ana. Tutang'ang'ana. Hiyo table lazima tutaichange. Tuko na 3K, lakini bado tumejipanga bado. Expectation ni kama ya leo, mabao tunasonga mbele mbele. Tunaongeza moja, bado zikuwe tano. Kĩla ndonya kwasya no ya maplayer, ĩla coordination. Na twĩ o mathaũnĩ nĩ kana kĩlavu kya Vepa Sports nĩkĩkimie timu wa imwana wa Kitui AP mbao 1 kwa mũlũtũ nthĩnĩ wa mathaũ ma Division 1, ĩthaũ ĩla ĩthaũkiwe kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium kwĩ ĩyoo. Mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo nũvikie kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium na yĩva nĩ livoti yake. Twĩlika kĩwanzanĩ kana nthĩnĩ wa mathaũ mũvĩla wa maũ kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium mũsyĩnĩ wa Kitui, mechi nĩsyathaũkwa ũmũnthĩ ungu wa mũvĩla wa maũ va nthĩ ya Kenya, FKF, vala imwana sya AP kĩmanyĩsyonĩ kya Kanyonyo syakimwa mbao 1 kwa vathĩni imwana sya Vepa Sports kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi. According to me. Imwana sya AP syakimwa mbao 1 ndakĩkanĩ ya 6, vala memwa nũkombwa ũndũ ũla imwana ii sya Vepa Sports syĩ na ũleani mũvyũ kĩwanzanĩ kĩĩ. Hang mask, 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 hang, hang kwa shingo. Makochi ma timu ii syelĩ maineena kameme kaa ka Mũtongoi TV nĩmaweta ĩthaũ yĩĩ ta ĩthaũ yĩ ya kwendeesya na ĩla yusũĩtwe nĩ ũsindani mũvyũ kĩwanzanĩ kĩĩ. Kulingana na game ya leo vile imechezwa na vile watu wameiona, tulikuwa na upper hand ya chances mingi sana za kufunga mabao, lakini strikers wangu wame kneel down, kwa sababu ukiangalia hiyo game vile ilikuwa, hao walitumia yao moja ambayo ilikuwa half chance, haikuwa chance ile kamili. Sisi zetu tumepata, tumezipoteza ambazo ilikuwa nyingi sana. So itabidi ni work hard, nijaribu kuangalia striking force vile itakuwa, kwa sababu hiyo game ikufanya ni lose. Tunaenda away, tunaenda Mombasa, lakini tutajikakamua juu Mombasa pia hatujapoteza game yoyote. So far naona ni kama game zenye tumecheza away, tumecheza vizuri sana kuliko home. So niko sure tukienda kwa Mombasa tutawapatia upinzani, kwa sababu pia hiyo timu tuliishinda. Japokuwa watajiprepare, lakini tutang'ang'ana nao tuone vile tukipata point, hata kama itakuwa moja si mbaya. Mi ninashukuru sana, hata nilikuja game kama nimechelewa, but because vijana walikuwa wamejipanga na walikuwa wanajua wanakuja kuchukua 3 points, whereby unaona vile walikuwa wanacheza, walikuwa wanajituma vizuri sana. Hata mimi mwenyewe nimefurahia vile nimewapanga na ile formation nimewaambia wacheze ndio wako away na imework. So the most important thing tulikuwa tumekuja 3 points. Hiyo ndio ilikuwa target.